ka mo go be go sa lokišwa dithapo ka fa o ka re ka kua mafaratlhatlheng re be re sa bonagale kapa go kwagala gabotse fela o ka re ba lokile ka fale re boela moyeng gape warra mosadi ya gago gone jwale o a kwana le bageni yena o a ba bolediša ba ba mmoledišang warra mosadi ya gago o a kwana le bageno na ba kwana wa kgona go tsena ka gae and then wa e ba kwana palla go tsena ka gae ge ba kopane mo tseleng go ne le gore ba boledišane le ba bangwe go swana le kgaetsedi wa mogare o ke molatelang ba no phele ba boledišana ba founelana jwale mosadi ya gago o palliša ke eng gore a ye ka gageno a tsene ka ba boledišanang le bona ga botse o bolediša banna ba le kgaetsedi e teng warra batho bao ba balang ke ba bararo mosadi ya gago o palla ke eng gore a ye ka gageno a tsene ka ba boledišanang le bona ba o no pališa ke gore ba morakile gomme taba tsenga senke e sekiwa ya fela mara wa e ba boledišana ko strateng wa ya ba bolediša yena mara a palla ko go ya ka ga bona a e no ba go boledišana ga go gapeletše ga mohlomong o gapeletša ke eng o ka yena mosadi ya gago o gona kua gae a usa go mogolo kae ko mofe ko wena ga ijedi nko o ishe ka mo mroka alright ga ijedi o gona re gona ke mang motho a beng a hlokometse mmago ge a be a bajo ke nna ka dinako ka moka and then wena le makoti ya geno le bakile eng ge e ka ba wena o be o hlokometse mmago yena le yena a le ka lapeng a thuša ka tša thušang ka tšone ke gopela go bolela taba ka mokgwa ke tsebang e leng ka gona go thoma mathomong okay pako a e thome go ba bjang ga mokgekolo makoti ya ga borena o nyetswe ka ga borena o fitlhile ka lapeng ra mamogela re le ka moka le batswadi mo e leng gore re ntšhitše le ditseka gore a goroge re mothabetša gone molato ke mogadi bona ra morata a kena ka re ga family e kwanang re kwana re le 6 ka moka a tsena ba bo 7 wa thunya le roi pako ya gage ya mathomo o bakile le nna be ke iša matsogo ge a tlo nyalo o mfo a sa bereke ke contributile go fihla mo ke kgonang a ba goroge ke be ke mo welcome ge ke bolela go mo welcome le gone jwale mo ba reng ba dula stene ba dula ntlong yaka magadi bo ke ba support-a ke dira dilo tše ka moka ke kgona go ntšha sheleng ka potleng ke mo thuše ebile ke sa bontšheo ke re magadi bo le wena swara ke weekend nna re a menyanyeng tla re ka quarterenke ntwa mo ya go thoma gona family ya gage go na le modiro tšatši leo mo bathwetseng ba tswa go reka di-pieces nyana tša go swara pisana tše pedi tša kgogo ke nna ke šetšeng ka ga ya gona motho ke apee ge ba boa ko modirong o lata mokgekolo le mogalayo ke nnete taba gore mogadi bo a fitlha tše di-pieces tše apeye gomme a na noši ka re sešhe ba re ja ka moka tšwele ka ge ke le kgaetšedi kgolo ka ema ka kwatela ba le batswadi ka re ao mogadi bo ga a bolela ka mokgwa ka baka la gore a ke mo kwešiše ka baka la gore nna be ke bereka mogadi bo ke kgona go ba hlokomela ke dira dilo tše ka moka jwale ke mathomothomo mola ka belegwang ka bo moka ke ikwa ka molapeng le re ba ka dijo batswadi o ge ntwa e thoma o kene re sa le mašateng jwale ka kgaetšedi ka go tseba ra ragola ka mašata ka nako ra kena re molato keng o no thoma le gore fokotšang lešata ebile bo sasa ntle le go rakwa moo ba rwalana ba go dula ga rakgadi gore ga rakgadi ba rakile ke eng gore ba bo la mathomo re bakile di-pieces ba tswela bona ba go dula ga rakgadi ge ntse re phela ka molapeng go no phela gona le dikgogagogano go fitlhela mo nna ke reng a ke nyake gore bana bešo batle ba re ba tlhoka basadi ba re ke kgaetšedi ka nnete ke godile re ke nyake mokutwana ke ba šuthelela gore motswadi wa mme a re ngwanaka ge o re šuthela o bona gore ntwe e thunya moši ka mo go relwa ka motho mo teng ke yena re lo shantšang a go kaone o tšee motse o la gago
o ba adime lena le šale ka molapeng jwale ge wena o tšhabela bothata o re šia ka re ga bona o raiwang ka re aowa mme nna ke nyako dula ka a se nna motho a tshela ile ba buile ka lapeng a go tshwene go ntse go na le dikgogagwana thako ya gage ya rakilweng semmušo ela ya mathomo ya go la re ba thakile bona ile ba babedi le bana thako e a rakilweng ka lapeng pele o rakile ke mogalayo mogekolo a re aowa mogalayo bana ke ba gago ka moka a go ne ngwana a rakwang ka lapeng motse ga o agiwe ka mokgoo mogalayo a buša pelo a wa le nna ra bolela le yena ya phohlela mogalayo a bo a moraka dibedi ba ba ka go fetolana ga bolela le mogalayo o no kore go no fetolana ga raka mogalayo bedi mogalayo ba sa ya mo hlothola dikotlelo a re ke tša gage ene tate ga a bone dijo di wela fase ebile o tšea dikiriba ebile wa kuka ga a kuka nna jwale ke ntšhalentso a kere jwale go a loe ke re aowa dilo tšeo di kukang ka baka la re tshale o nyalwa ka masenko e tla ka gare ke tša monno wa gago a re ke tša monna ka wena ebile a o tlo mpotša selo nna gantši ge re bolela le ka matsogo šetse ra šikinyana mara senke go e ba lento awa ya fela gape ga a ngala ka mokgwa o ngalela ka motseng wake mara go bontšha gore nna ke moeng wa nto le go nwa le ge re tla mo batho ba le ka motseng waka le go nwa le ka motseng wake nna ke kore ke zamile gantši gore ke bontšhe thekgo le lerato la gore a re bopaneng re bana ba motho mara ga a kgonagale dibedi le mme a reng o ba mo hlokomela o robetse mme o robetse ka beke ya gage ya mafelelo ya go robala ga a sepela a rakiwa ka nako eo ga a fihla ka gae go ba le kgogagogano mme o robetse mo fase ke dutse mo sofeng wa tswa o bula di-room divider go ga dizwana tša koloko ya monyanya o gata mme gape mme a sa kgona ebile mme ka nako a na voice mme namile kore mo ka go kgopišaga la mafelelo mme o ntšha lentso la mafelelo le a lentšhitšeng a re etšho wa nkgata wa nkgobatša o se kwanana ra ke tse bore ke wena mpolayang namile ga e fitlha mo go rena molaele gore ga ne phedišano e botse le rena ka moka re le bana ba motho cause o molomo mo dirile dilo tša go fapana ba bile le ngwana mathomo wa firstborn a bajwa ga a bajwa a ba fitlha tleliniking mogadi bo gore ngwana o a bajwa ba re tleliniking ba ra sepetlele ka nako ra sepetlele ga e sepetlele o tla gae nna ke pisi ka mešoma ka gae mokgekolo gore e o tsamadi ba ngwana o reng a lekeletse gore ba re ke miše sepetlele mme gore bjale o nyaka mmo o sa miše sepetlele ka re ngwana wa bajwa ra ke ne selo ke emeletse ke tsena ka moreng ke ntšhitše šheleng e ke neng le yone gore ke mofa e sepetlele a namele ga swantse ra namele nna ke šhala re nna ke tse gore ko thoma ka sepetlele lerato le ke neng le lona ke tsamaye le ena go mo khapha sepetlele ka tšhelete e leng yaka go bontšha gore a ke montweng ke zamile gantši gore ke bolele monno wa gešo gore manemfo nna a re ne ntwa ka mogae marang ko bolelele mokgekolo wa gago ka baka la gore e ka no ba mosadi ya gago mara re lekane and nna a senke re fetola ba bagolo ka mokgwa yena re fetolang mfo e mo paletše ke gona gore o neutral a tsebe gore o swantse gore a emele efeng o la o tswa go motse ya gabo ka dikgomo nna re bana ba gabo ka madi ke thako ye a rakilweng ka gae a rakiwa semmušo mo ntweng ba ba seng gona o a ntatelang o šetša ile a motshuma ka magala ngwano ba mošeng sepetlele go fihlile mo le gore wa robala ge ba re ngwana o robetse le kgono right ge batho ba tlala mogadi bo wa tswa o ya mo a yang mo go tsebanyana nnoši ga boa swere ditaelo tšea bana ba bana bešo ka moka batswadi ba bona ba gona o ba tšhela ka mola wa ba hlapiša a ba emelela ba re e o reng o hlapiša bana ka mo nna re le gona ba ntšha bana ba le ka mola ebile o go tša mola gape o tlhokofaletšwe le gono o go tša melelo o bea metsi ka dituruturu motswala ka mo o tšholola metsi a le ebile o tima molola ka ona gore ao gape o tlhokofaletšwe nna ka se ga borena wa fiša o swantse o dule stela jale wene tšeo di dirang wa re makatša ya ba thoko family ga gore wa bolela gore nna ka mo ke tlile ka motlhobolo nna ke nyetswe e jale nna re seng ra nyalwa gore ge bo mogadi ba fitlha ka lapeng swantse re tšwa tabe e bolelang a re ba ya kua beke ka moka a go sane bophelo a go ne lerato a go ne moya kgotso dilo since a fitlha dilo di west re kgetha gore re tswe re seibe maphelo a rena le nna re iteke moya marantweng
yena ke yena tsema gore ntwa ke yang cause ke nagana gore ge nke be le gore ntweng le yena nkebe re sa ma-accommodate nna ke bolelela nna nkebe ke sa ma-accommodate ka madulo and ge nkebe le gore ntwa e gona nna o morwarre nkebe ke se ka raga go thoma matogwana gore yampifa to dula ka ntlong kare mfoko wa maela ke mmotsang ona mfotla o topa-topemo o ba patela ke nna tša mebereko yona eo ya engeng bona ye nngwe ya ntšhia mo ya gaetsedi yaka malome o dula ka ga gaetsedi le mosadi ya gago gomme mosadi ya gago o lwele le gaetsedi gomme yena le gaetsedi ga ba kwane gaetsedi o palela mosadi ya gago o palela ko go ya ga geno mara o dutse ka ga gaetsedi o pallisha ke gaetsedi go tla ka ga geno a ke e bea gabotse wena le mosadi le dutse ka ga ragadi o ba reng o rakile makoti ka gae makoti o tšhaba go tla ka gae a dutse ka ga ragadi e jwalo ka mogo le wena gona mo o dutseng ga ragadi ka gore ragadi le makoti a ba boledišane gore ragadi a sa tla ka ga gage awa kgaetsedi a seng ka dula moo ditene tše ke tše pedi di kgauso le kgauso so go diegile gore ba agele sestere RDP ka mo a se ka dula ka mogare ga yona ke ga mang gabotse ke ga kgaetsedi wena o dula ka gama ke dula ka mo gona ka mo ga kgaetsedi gona ka mo ga kgaetsedi o le reng o rakile makoti ka gae o raka makoti ka gae a palela ko go moraka ka ga gage nke iye ka mo go kgaetsedi ke a leboga ba dula ka gaka ka mabaka ke a bontšhitšeng gore motswadi o ile a re sa time mollo ka saeteng la gago o time ka gare ga lapa le nna ka mo gare ga lapa le re nyaka khutso ge go thoma dintwa tšeo ka moka ka ga ka ba ya ka ntho ba ile ka moya o mobotse ke ba neela dikhiši ge go ya go thoma dintwanyana tše di sa thoma di sebetša tšo diloya dikhiši tšela ke tše tereng ba nna mpheng sekhiye gore ge tše di timetse tše di swere e be le gore ke selotile ba gana a se ntwa ke šala morago ke ya gomola re sa ya man before go tloliwa thata ba etswa a raka ke mmela mafelo a tlo hlokofala ge ke tsena nka re ke tswelela kua ba ntšha ke reiti ba nneeletša ka kua ntlong a ke re ke keneng ke no bona gore go riaiwang a ka dumelelwa go tsena ka bosadi le go ba motho o mogolo ka kwešiša gore ka mola motho o la dulang ka mola ke mosadi a ka no ba beile dilo tša gae ka mokgwa a di beileng ka gona ditšwaro tša gage goba nka se no fihla ka šwahlela as long as e le gore a ke dule ka mo go dula bona a ke na matla gore ka mo ke gaka ke no bula mabati ke tsene since ke bona ntlo e la be e bereka ke nna since ke e bona jetle e tšhupelwa dira dilo tše ka moka a sanke ke tsena ka gare ga yona gape la bobedi a sanke ke tsena ka keite ya yona gape la bobedi jwale potsišwa ka ke gore ke baka le mogadibo o ke kgona go moraga ka lapeng le seng laka e le lapa la batswadi gomme e le mogadibo gomme ke sa ye go moraga ka ntlong yaka gape ge nkebe ke le ntweng yena a leng mo go yona gore gore nkebe go nduwa lebala ga dirumo ore a le ga gago be ke tloa go montšha ka mole ene ge e le gore ka nnete ke morakile khutšwa ke e rata o re ngaelwa le rena ka moka re le 5 go šala monna gage ke ena e leng wa bo 6 ka mokana ga rena re ga fetse o lwa le nna le ba tšea lesaete kana o lwa le batho ba ka department ya go fapana ba le ba baka bana o ba hlapiša itaelo mahung a ba ditsebe ba le ba tšhelana ka magala a buta ka mogolo šetša ile a moiša letsogo mogadibo mara ke ile ka mmotša ka re ntwa mohuto ka setšwa e dumelege o ka se tsogo o iteile mosadi wa mfueno yeo a e dumelege jwale mfo e a palelang ke go e kgalema tabeng ke be senke ithunya moše go fitlhamo a ke re ge batho ba baelwa wa thoma o tšea mosadi mme ya fase gore mara tlheng ke complaina boraro mane ke kgopela lebeng le peace ore o bua go ba geno ore sesterena ore a wa sester man nna mosadi o la tšea di dirang di a mmaka tša mare kgopela gore le mokgotleleleng so o kgetha gore gona jwa le lebeleng e re mo go yona a se gore a ke boledišane le mogadi bo fela le mfo a re boledišane o fena ola nna ke mothusega dilo tšentši mophelong ke motšea le go nyalesa motšea jale ka ngwana mme a ka soga phumogile ande nna go se boledišane ga gage le nna ke mo a lentshentweng a ke gona
ga o boledišane le monno yena monno a ke boledišane le ena nko iše ka mo go yena ka mo wa rra o bakang le sesi yago nna ke bake le seisi le a boledišana le a kwana ga botse lešapo lena aowa gore re se ka boledišana taba e thomile so nna le ena ga ke no re ra boledišana ka re nna ka mokwatela o ile a nkhwetsa ke ne le abuti tšatši le leng le mosadi ga a fitlha a thoma le gore ya lena mmago lena o sa phela nna ke nnoši mme a tlhokofetseng kana go bolela mang go bolela sister okay nambile ga a bolela ka mokgong a bolela tsheletše dintše ntši thata ba a nyaka go lwa le abuti sister okay ba ka abuti ga thoma re wa mole ke re ne mo tlogele ka ba namola ge ke fetse ba namola moo ka swara mosadi gore o seke bo wa bolela le ga tee o kgomole gore o seke bo ga ba le lerwele a kere right a re ke mofe dikhi tša kua ntlong kwa ke dulang a nthaka o nthakile e le bošego ka moswane gape furugo a bušeletša ke be ka re lwala be le mokibelo ka moswane sontaga ka go kgopediša masenge ka nyakana le masenge ke be ka ria mokhukhu ka re ke tswa ka mola ntlong ela a ya gage ge ke swantse ke tswe ka kua ke gopola mantšu a mabedi a rile gore ke ganelele ka kua ga bose gone buale ka kua ke nobe ke dutse ke ipotsa mo moyeng gore mohlho mong a se ga sestere ka re sestere re na le tabe nngwe mo kgorong go ne le koko mo be re monyakela stene ge re monyakela stene ka mokgong ra hwetša stene bakgale ba hwetša stene ba kgobokana ba ria dikoloko ba reka diterata le ge o se gore ba kampela stene sele gwa tšwelela motho stene sela sa bakiwa ba raowa e se bakiwa so re ka se fe motho o motala stene sa go bakiwa a re botlogile motho o la re nyakeng se seng jale ge go fetše o tla sela sa sestere stene se ne le ntlo ke ge ena a botša mokgekolo le rena re botša ka moka re a o ka re sa le sokodiša stene sa mokgekolole nna sela ke senyake tšeang sela le serileng yena mokgekolo be le moriela stene se bitša ka mang gone jale ka sister ke sa gage ke sa gage jale ke ra gore ke nyaka go lokiša taba gore wena o bone o ka re ga se sa gage ke sa mokgekolo mamang that's why wena o nyaka go dula ka kgang awa a ke dule ka kgang nna poenta ka e kgolo tsa gore ga ke be ka lwa le sister mara le a kwana na wena le tsetsago re no be re sa boledišane mara wa rra ema pele man o motho mogolo a kere batho ba ba kwanang ba boledišana okay a re boledišane go rara le kwana a kere wa dikwa tsona tse be re di gana profo tša gore re nyaka nnete wa idukologa ene e molaleng ge le sa kwana le kwane ge le kwana le ya kwana a kere mo le tlile go nyaka peace jale ge le sa kwane o ka se re ya kwana mara a re boledišane then e molaleng gore ge le sa boledišane go rara le kwana a le kwane iša ke bona emisitše letsogo kgaetšedi a rena kamo thobe ke nyaka go fetola ye ya stene sa mokgekolo ga a tsene felo steneng ge dilo di hlafa malwetse batswadi ba hlokofala go sene mola tate o na le more than 40 years a sa bone dipereko di se gona ka mo ge ba re ba tswa ba re mokgekolo sala a boa bogadi ka taba go hloka thari o swantse ra hweletse motho ge ke bona go pala ka gore nna ke sa dutse ka gae a ke e bolele le ena senge ke re ka mola e sala ke ga mokgekolong ke e bolela le batswadi gore mara ka re šifa go a namela go ka ba jwang ge motsola wa ka e ka ba wa mokgekolowe gomme family a hlakantšha mohlabiša ba monyalela ngwetse a dula ka moo mohlho mo re tlo hwetša bophelo ke bolela gore tlo hwetša bophelo ka baka la gore ke lebeletšiwa ka bophelo gore ke tlhakane le mathata mantši mo bophelong ge mokgekolo mohlho mongwe a ka phe a ke ra o tsebe gore dilo ka moka kore go no thubuga go be le dintwa go be le mahu gore di tswelela kae ke kwa re o morakile bošego o ka e karabela ka goreng lentšu lela e ke nyakang go ikarabela ka lona le leteišene a ke re mosadi ya gage o tswile ka gae ka taba ya o rakile ke tate o rakile ke mme nna mo ke tletseng ke pelo ke nako a gata mme a ntšha gape o tsebe gore ke oka molwetši o e leng gore nako engwe le ngwe a ka tima o mo gata le kgono mme o ntšha lentšu la gore o se konana ke wena o mpolayang o sa mme wa tima ke motswadi pelo a ka e ba ka mokgwa taba tša lena wa tseba a di dule gabotse wa rra o rile mosadi ya gage o rakilwe e le labohlano and then mokgekolo a go tlhokofala ka labone
of which go ira gore Makoti o be a se a sa le gona ka lapeng jwale o mo gata kae Shulo we Michelle tsogo kwa Thobela nna ka tseba ka ka nebile be ke le gona mosadi o rakilwe le hono go fitile matšatši a mabedi mokgekolo a robala o ba sa tšo tsamaya ebile re kgotsa ka moka ka ba amoga batswadi ba dikotlelo ka matsogo be ke le gona a se beke tše 7 days ke gopola e le 2 days ke ge le be ka ntse le sware ka nako ba re go padile gore a tle le huta be le be sa fiša o be sa le be sa le be re sa le dillo go se ne gore o ka tšwela pele nko fe warra ke nagana gore ko wena o tlile mo pitšeng tše kgololla kere re kgopela gore nke o bolele dilo tše di kwagalang ene o bolele dinnete go o sa gopole o re ga ke gopole ka gore dilo tše o di bolelang o lema dipanka man taba tša gago wa tseba ga di ne ntlha wa tsa di a kua mola e le wena o llang ene batho ba ke ka mogo taba tše ba tšeng ba di bolela ka gona re senkere ya kgole mosadi ya gago wa tshwenya ene wena right go lokile gore o emelele mosadi ya gago ke mosadi ya gago o tlile le wena ka gae o swantse o mo emelele mara putsišo ko gore o nyaka gore go direge in between wena le batho ba geno ka moka ga bona nke o iše ka mogo wa butabuti o mogolo a pote ka mo wa rra goreng re gona go lokile o bontšha o lokile o bontšhe o itia man gane mogadi wa go bo mo itiela mma o re mo itia mosadi a mfo a go gape a swa ga gona jalo mo itiela seba ka batho nko matameletseng go ba go batamele ena go ba le kopelwana leo go seba ka batho ga o tšea taba tša gae o di phatlalantšha le moka ana eng taba gore o no bolela le go nyatša gale nna ke a morata ke na se kgopile motho ke motho e leng gore a ke kgone go ka kwatela motho ke direng mara go ntshwenya go ne nako ngwe le nna ke tekwe gabotse mo o nyetse wena wa rra a ke so nyale ntwa ya lena e thomile jwang le mogadi bwago yena o thomile wena goba wena o thomile yena o be o mmotsiša gore nkana ja taba tsa ka ga ya diša bathong e ne pele go diragalang go fitlha o mo iša letsogo mo ya taba tša ga ebile ke sa ke mmotša o ile a bolela ka o go ne le modiro naganeng a bolela ga mpe ka o ka lena ka thomo kwa bohloko ka renthe wae a ria ka mokgomo le Makoti re morata ka moka la fetša le išana diatla go lokile nko batametša kgaetšedi ya kao batametša kgaetšedi o wa kao ngwanešo mogadi wa go mo tseba e le motho wa mohuta mang Thobela nna mogadi wa ke ga botse o ka se mo kwešiše ke motho wa go se kwešišega ke motho wa go se kwešiše yena ka bo yena self and then ke motho wa go nyatša go hloka sephiri wena re sa bale tše dingwe tše batho ba di bolelang o go tshwentše kang kapa ke eng ntwa ileng a go kgopiša ka yona nna nkgopišitše ka dilo tše ntšhi la mathomo nkgopišitše ka go lwa le nna ke tsamaya le yena kgaetšedi re tswa go itiša mo re tswang kgaetšedi ore ka nago gore mo le tswang e be e le nako mang ka bo 7 ya manthapama le be le tswa kae re be re tswa go itiša majwaleng o le a gamola le go gamola alright re tloga ko ke marega go atonya mohlagase o tšhabile ka 7 ore aowa ka ne mohlagase se o tšhabile a re o dula kua go nna kua ebile ke tswa dikgonye gone dikgong re tla fitlha ra beša mollo ra itiša aowa go ne bothata re a tloga ke thoma ke gana o ra wa mana a re ke rena ka kua ke ebile ke kgole gore a re a tloga mo re dutšeng re swere mefagonyana rena re a koo ge re fitlha ke 7 a se bošego bo wa go tšhoša o a kokota ga ba marabe ba mmulele kana ke mo ena a dulang le mosadi ya gagwe ke mo ba dulang okay fela a kokota ba mmulele bile gore kana ba mpulele
be go ne le magala go bontšha ra segale ba phatlaletše e ke tsoše mollo and then re tlo re dutse mo ke tla boela ka kokota pile a sa re mollong a sa re o tswile ka mola hloboletše go hlobola o ra jwang kgaitsedi aka a šetse ka a se apa and then go thoma mo fase go kwa ba apere mo okay mo mmeleng ke gona mo ba sa apa ba se apa okay a fihla a dumediša re se leno fihla a raga senkelele la mollo magala a ntšhela borogo baswa wa re e gane go riega ba ke tsere bona ba ba laelane gore ba ya kae gone bo ba mo romile ka mokgo nna ke tseba ka botse jale o a se dire tša nnete a dira tša nnete a se iše molaetša a nagana gore maybe kgaitšedi o tšo lokelwa kua a tswang bjale gore ka mokgo be re iketlile mola ena a ba mo romile gome a sa tšha molaetša a motsa gore ke tsamaile gabotse o re a ka tsamaya gabotse go ala ka mokgo nna ke kweleng di-feedback after go lwa moo nna a senke ke elwa ka re ao wa re mola re dutse gabotse bile a se bošego bo ba gore o ka lwa le monna re sa fihla wa raga mello bona o ntšhetše o no ntebelela re wena ke nyako bolele le wena ke bolela o ntšhupa so wena ke bolele le wena ke bolela le wena berekiša hlogo monna o tlogole go hloikeka le bannyana o šupa nna ka re o re ngwannyana o ra nna gape kana ke mo feta ka kudu o re ngwannyana o ra nna a re e o tla ntirang ka re okay ka tetswela ka tsamaya sasa ge go isa ke tlhalošetša batswadi ke re gape nna ke maketse maabane go regile so le so le bona mola ba makala ba re awi le ba kang ke ra bona sebakwa ke se tsebe go feta metsotsonyana ke a tswa ge ke bua wa mpitša makoko re gape ba re gore lelwe sola be go ne le mo ba mo romileng gomme mo ba mo romileng o naganne gore o tšo loka mofoeno gomme o busy le wene o iketla le wene mola kua ba memetse o senya mašheleng ale ba emetseng kua o tlo e fanta auto ka morago gore o a tsama gabotse matsong gore ba bue go nna o re ena mfa bue go nna rawa gape kgaitšedi nto e re gatse mamane ke phoso motho o la ba nthumile bjale o naganne gore ke sentše mašheleng ale ba nthumile gone bjale o bone ka morago a setse a go rile ka mokgoo o kgopela tshwarelo o re ena re kgopela tshwarelo yana ba tuya felela ka mokgoo nke o iše ka mo go wa rra ka mo wa rra wena le mosadi ya gago le phedišana gabotse ntle le mathata a family wena le mosadi ya gago le a kwana le phedišana gabotse o monna ka gae wa hlomphega o fiwa seriti sa bonna nna be ke sebe ka notisa dilo tše ntši yena ke a motse gore ka no bane le lešata mara for dintwa nna le ena a reilwe ka nakwe a šupa kgaitšedi ya go a re o tla ntirang o be o le gona kgaitsedi wa reša tšatši le o be ke le gona o dirile eng mohlomongwe go laola seemo ka baka la re kgaitšedi wa bolela o re ga a lekane le mosadi ya gago o feta mosadi ya gago jwale ge a mo šupa so ebile a botšiša mosadi ya gago mo pele ga gago a re o tla ntirang o dirile eng ka nako ele be ke tsamaile le kgaitsedi wa rra yeo re ikwele ya gore be le tsepetšeng le ba babedi o dirile eng ke lekile ke namotse ke lekile go ba namola bona a senke ba išana ola ga e tswa ka kua o tlile ka lebelo a fihla tima mollo re be re goditše mollo re orile mollo a o tima ka mokgo kgaitšedi a bolang ka gona gore o ragele lesenkela motšhela ka magala o tšere senkela notlhotlhora mollo la wa tima kgaitšedi ke bona a emišitše ka mola ka kua morago o tla ema mo gare ga lena mo pele re ya kua go kgaitšedi ya ke kgopela botšiša mogala be gore na mosadi o sala go betha a sanka go iša letsogo mosadi ya gago aie kamo nko go tsene mama ganyana wa rereša abuti šošwa a senka go betha gape re moyeng ene ba go tseba ge e le gore o ile go iša letsogo ba tlo e bolela go le gona nna ke ile ka išana letsogo ena a senka išana letsogo wa mo fenya a tlogo e ba molato go bitsiwa ba gabo ke ra gona gore wa mo fenya alright kgaitšedi aka ke kgopela go e fetola gona moo mogadibo o nyaka mogatšage anke ke itiša le mogatšage sale nna le mogatšage a no gola tseba gore ke sesi
le nna ke tseba gore ke ngwanešo o kuka founu o founela nna ke re halo ena a re halo o re hlogonyane ya gago ya berekana o ramang ga o dutse mo we tata go mammango ka yena hlogonyane ya gago ra gore e tšea gabotse emapele o ramang o ra nna o ra wena o re tlhogonyane ya gago e tšea gabotse o founela o ga a sware dikholo ene ke a mmona ene a tla mo a raya ka moka ebile a re tsamaye ka moka o ga a sa e sware o tla go wena o founela nna ke a bona ore o kwile ba re ba bone polekeng ya kae menyanyeng go ba kae founu ge e lela ke re ke magadiba ke re nna ke ntwe hallo tlhogonyana gago tšea gabotse a o dutse le monno mo gone jale ke re aowa gona mo go bontšha khutso ke latao ke kgopela o sware founu ya mogatšago a se ka nthoga ganthe mogatšago gabotse o ria jwang aowa gona mo gape o palela ke go kgalema gape mo re baka tabete ya gonore o swantse gore a no kgalema o a neng le phošo a amogele diphošo o a boa o dula mo gare ga batho gona mo go itišiwang gore o nwele tša go babaga le thata o a hlobolela mo pele ga batho mang yena mogadibo o le ena ke motho wa madila o rela o ke ra gore mogadibo ke motho wa madila ba idula ka moka ba itiša ka moka ba gamola ka moka diwene tšeo ka nako ba di gamolang ka gona o rela o re wena ge le ka hlaba gore accusation tše ntšhi tša maloi dilo tše ka moka di be di feleletse di tswelela ya mathomo ke go hlapiša bana ka taelo tše re sa di kwešieng ya bobedi gore mme a re o sekwanana gore a ke tse gore ke wena o mpolayang ya boraro ke go relao gore ge la bosasa gape a bolele o bolela pele ga setšhaba la bosasa ge le ka hlaba go sa phela ya o tle bone le mahlatse o botša ofe o botšao ekwa pele ga setšhaba wa rra wa itseba tabewe gabotse o itseba gabotse ka gore go tloga mo banna ba motsere ba mo katela ka koloing ba mo khapa ka gae ba khaphama mogadibo a go no re wa rraetse wa rra le kae wa rra le kae be ke se gona mo gare ga dilo tseo ke no ke founela ke batho go ka bolela yena sesi ka nako ke yena ka tekarabela ka nako mogadibo a re la go sasa ge le ka hlaba o sa phela wa rra o bea le kae o ba le gona o ikwele tabewe ke no se gore o ikwele mara go ba gona ba le gona ga a šala e gana o ra gore ga a ikwa mara o ba le gona nna ke kgopela go bodiša tabeng o mo tatemogolo taba gore mosadi a geno o hlapišitše bana ba ditlogolo ka dihlare ka mola le o ile ka mahlong wa itseba ba mpoditše ka morago wa reng wena ka yona nna ke no tšea gore maybe ke bentše ditaelo tše e leng gore swantse di bereke ka nako eo ka re ba mpoditše nako e šitše fetile o botša ke mang ke no e kwa mo go dikgaetše wena wa rra ka nako ngwana wa tlhokofetse beele wa lena and then wena bo o le kae be ke le gona and then wa se bone mosadi ya gago ga ema ka dituruturu ya go tša mmele wa hlapiša bana awa ka nako a ka bona selo taelo tšeo tšwa go di tšea kae awa ke tsebe a ka di bona ke kgopela re mo founeleng a ona a ka di bona ya ba tla mo founela so o ra gore bana ba no hlapa ka taelo e wena o sa tsebeng gore mosadi ya gago tšo e tšea kae nna ke no ka ge bokgaetšedi ba mpotša a ka ba shoga ebile a ka mara moroka mme ola o ka re o emiša letsogo ke kgopela gore le bommago bana ka moka o ba le gona ke bana ba gage ba ba sepaletseng ke go fitlha mo le bona kore tabe ka mokgwa e leng gore rena go a le ka rena re ipone diphošo ra di bona ene re zama gore seke di a šwatlha re bolele le mfo a zame gore a ene a ke re malapa mang le a mang a na le dintwa ka gare mara ge wena o le kgaetšedi ya ka o nyetse mosadi ke itla gona complain a ke re 1 2 3 o sa bue go nna wa re mane ke mmolediše mara jale ga a kwešiše re tlano mo reng a re mokgotlele re kgone go thekgana wena o acta gore wena o emelela mosadi ola kore o pitreya rena bana ba mmago ka moka gape gona jale ba ba seng batla mo bommago bana ba ba le mmagweng le gone jale le seemo sa bana ba bona a ba se thabele ke di-complain mo e leng gore ba ile ba re le botseng ba radio motse ba re founeleng re kgone go tekarabela le rena mathata rena le bana ba rena ke nyaka go kwiša nto nngwe wa rra o be o tlhokofaletše ke ngwana o le ka mo jarateng mosadi ya gago o tšwa mo a tšwang a se phošo go ya go nyakišiša ka lehu phošo ke gore
o tswa nnoši wena a o tsebe ge a boa tiragalo ye e bolelang ke kgaetšedi ya rena o mogolo e bonagala e be e na le leema la go bea metse ka dituruturu ge mosadi ya gago wa rra a etswa ka mo a tsena ya ka kua a boa and then wena o be o sa bone gore mosadi ya gago o dirang o bo o ne o bona a ema ka mogae nne ta ke tse dilo tse diregile ka jatsi le lefeng ore ke lona jatsi le re tswa go boloka mara gantši a kere o kry-a ge basadi ba dutse ka molape o kry-a banna ba dutse thoko kua kgorong a ka kgona go bona seemo seo tate mogolo mosadi ya gago ka nako e lekhule ba gona nako a etswa a eya koo wa lata dihlare a se ya go botša selo ga a boa a hlapiša bana ba batlogolo a se ya go botša selo ao nna ke tseba a senka ya feng nke re re gannyane go ya ka wena mosadi ya gago o mo tseba ile motho wa mohuta mo kono re hlalosetša gannyane ka mosadi wa gago gore ke motho wa mohuta mang nna wala ka mokgwa ke mo tseba mosadi yaka ke motho wa go no ba le lešata a ka no ba bolela mohlomongane le voice gore o bolelela godimo aga number 1 o ne lešata ya bobedi ke motho wa gore o rata straight talk kore ga bolela taba o no bua puo pha a fihle tao a kgone go fitlha taba o no e bja ka mokgwa e leng ya bararo a sa lebelele gore o bolela le tate koko mang o no e bea gape go ne ditaba tše dingwe o ka no ba straight talker but it depend gore o bolela le mang di sepela le hlompho iya mantšo mangwe a ka be go ne lentswe le lengwe nka no nyaka go botša lona go bua le e leng gore le ka šupa gore I'm a straight talker but wa kry-a ile gore lentswe leo ga le tlo dula ga botse mo go wena so but ge nka thoma ka re no tate mogolo o rile phošo ka gore mosadi ya gago o hlafutše mmago dijo wena wa palela ko go mogalema o nkwešiša wa ekwa gona moo gore ke e bea ga botso nkwa sa bobedi mosadi wo wa gago o tšhetše mogadi wa ge ka maga gape magala ke mollo wa rra a fiša ga a fetša o botšiša wena gore tlhogo ya gago e ya berekanang o tlo tlho o kitima le bannyana sa boraro o ra se sea go mogolo na tlhogo ya gago e ya bereka go o dutse le mone ga botse go ra gore ke straight talker mara ke straight talker sa go hloka hlompho sa go hloka timing le kae mama ke rena ba le bolela le ngaka moremi ke ne le ka kapa ka mo mmogo le ba bogadi le mogala wa gago ka fa e tswetše mafahla ka mo mamadi a boa e ka ba gabotse mama go o lebeletše phošo e bile kae ka mo bogadi ka mo mabapi le taba ya dintwa tša gago le bona ke thoma ke le dibediša ke le hlokaile tobela nna ka mo bogadi ke ba sara gabotse ke ka mo ka ba di bolela nna ke thomo di go fana le magadi ba ko mogolo lo tse ka mo ka di bolelang ke maka o bolela maka nko re botse nnete ye ke ile go tswa ka mola ke tla mo ka mogagare ka tloga mo ke suela mo ke apea ke feta mo ke fihla ka kua ke dula le mmatswalaka ke kry-a go se motho ba se gona ka moka o mongwe a ile e tla be sala sepele ba ya lwaleng ba ya dikarateng o mogolo ka dule mo o dula kae ka ba kae so Ntwane ore ke ka ya go tsedi o mmene magoko ke sale ke ya ke motsuetsa ke ampela re sala soga senge ke ja ke moriela ke mo fa dijo a ja kula wa tada jile lenge bo go jile na tv e se gale ke wile re ile ka ngako re ile ro bala ke sa dula mo re robetse no kwa magoka go ta mo system kana go ba ngona a ile dikarate ile o ne go ba founela bila batho magogo a re go patela le festering a re go patela nka ke mo kwa ke re ke no re ke me mhlomo o da ka mogala wa ke tsosa mogala wa ka ke re tsoga go ne motho wa go pata mo le festering ta khapula wa tsoga a tsela mo gre le magogo wa ga kwa Peter twa gape ke magogo a kone selo ra ba founela ba botsa ga magogo shi wa palla
singa ba e tla ba nile pizza ambulance ya bitsa ke ra ngwana bana ba ka ra emela mo la ra bona ka motlela ga bona ya go nyaka transport ra ije ya mo tsamisa sepetlele magogo ke khala ba tla ke mo ke ile go fishela sila mafelo ga e tla mafelo ya ba bona ba ntse ba ngam ba ke nna molobi yana mudala dilo tse ka mo ka ba rena ke tshetse mogala jo ka digo ke mamule skotle se di ba jela ka sona se sa gona kwa bogadi baka o kompotse mo ba di ba nthomela ba tse di kotela ba nthomela o kompotse mo mama go ya ka wena mogekolo ba jwa blakeng mogekolo sukiri ba ishale ya go di mole high blood antela re o sore ke o bana ba o bolela ka pelo ka rena gogo di fetošele fela wena lokolo ga o nne bolwetse ba high blood jwale taba ya gore ba re o hlasotse mogalabe diplate o itse ba buang yona ntala aka mo rapala ka mo tlhathola skotela ba nthomela ke nna motala ke gopala skotela ba mana sa ka tlogela skotela sa ntse se le gona mola aka tsia sona mogadi ba ka antela re tswanga mo ke aban ba ntaka yena ka reka ke matswala ka ga botse ka lebala ka morutu ba itse ke lebala di zwana ka ba ntaka ke o kompotse mo ke kwa ba ro tshetse motho ka magala wa itseba ta gore ke gatile matswale ba thoma maka yana ba na konkisha matso mamatswale na o mogadi ba go mogolo yana konkisha matso le nna ka ansere ka roko o mene ka re uriang ra ngwana bana ba ka tla ya ba ena a rena mola ba nthala ba re ke sa tla ka mola le go ka ba lefu o ka ba shaba go motse sa ba shaba eng ka se ke sa tla ka mola ke moloi yana mogadi ba go mbola ke nna moloi o mogadi bo go latofaditse ka boloi a re ke nna moloi ke nna ke bolaile mmare jwale o kompotse mo ka gore ke kwa ba re ramogolo wa bana o feleleditse a go fatša go ja bogobe bothata be go be le ba kang wena le yena ga šala a tla go adima diana dilo tse ka moka tse le yena di bolelang ke maaka ba itswa bualeng dala ntse re ba tsamaya ka nako tsa ditika ba sepela ba ga selona wena wa pieti bogobe ba go botana bana ba le yena le magogo fela ke dibe le seke la bolela maina batho a kere a re ke ditšee ke dibee ka tša mogala ba ka a re ke felela mogala ba ka fela tsa ngwana bana ba ka ba sa tswa dulamo ka di tšea ka dibee ntala ntho ile yena ntse tsa re ka ba tsholela ga botse o kompotse mo mama go ya ka wena ka molapeng o lwa le mang ga botse le mogadi ba bo mogolo le bakang ka go ntatofata gore ke nna moloi le baka taba ya boloi o dutse kae wena gone jwale ke dutse ka gagage eno ba kore a gone ke rile mokhukhu ke nako tswa eno ba kore ke mogala ba ka sana go tswa ka le dutse mengwaga me kae ka moga mogadi bo ke no ke sa tsebore ke dutse mengwaga me kae mara nna mokhukhu la wile go fetsa go fela ka rena mogala ba ka ra re itse re ka kua jwale ka re o dutse ka moga mogadi bo vale ka re o dutse ka moga mogadi bo wena ga le boledišane taba ye wena o bona e ya go fela ka go riang awa nna taba o re fela ke no re fela ka gore ke tse tota ka ke ka kwa mokhukhu alright o kompotse mo mama taba ya bana ba re o hlapišitše bana ka ditaelo mola o hlokofaletše ke ngwana o hlapišitše le bana ba bo mogadibo wa e tseba taba ye taba yona ke e tsebe ke bolele ke hlokofaletše motswala ka mo ngwana rakgajaka ba bereka mo ute orange ba ba kgopela tloga merekong a fiša mo e be yena ntlhokomelang e be yena gore ke a ja e be le yena gore ke a hlapa be le yena bo mogadi bo bona senke ba thekga ka selo lo tse ba di bolela ba rena ke tšele ka ngakeng a ke di tsebe a o di tsebe nne ya lene sa mathobo tate moremi ke kgopela go botšiša thobela o
ka re a letswa ngwana ka tlhokofetswa matho ene baba ngwana ka tlhokofetse go soke le tata ba go re a letswa ba se ba botsa kgaitsedi ya bona le nna telephone number ngwana ba sa bampotse ba o ya letswa go dimo ka ngwana ke tseletswa le ba leria ba bereka setupu or ba leria ba bereka lebitla or ba leria ba bereka seaparo le bana ile ba to gona motho mpudi jare ba re ba tsori a letsa ene ba le gona mo ngwaneng wa ka ba re ke motswadi aka a bona ile ngwana wa ka ke bona bo mogadi ba ka ba le metseng le meng motho a botsa motho a se gone moswara mputsa nna ka itse ka botsa ka gore o dula ka mogadibo le hule le bile o dula kae o sa le ka gae goba o šitse o le mo ga mogadibo ngwana ka letile ke sa le ka gae ene singe ke no amogetse tsikile gore ngwana ka o jele ke singe ke šupa motho ka monwana mogadibo ba re letswa go dia letswa la etse ba tabe ke kwele ka morago ya gore ba re ba boditse motho ba re tsori a letsa godimo ngwana wa seo wa hlokaile nko e swaraganyana tate mogolo taba ya letswa wa e tseba mogala ba ga gore ga e tsebe wa e tseba ke mmoditse a ke e tsebe ka mo saeteng la dilela ba nthakang kwa a re dira re le sangwe a rela re tishatši le mpentšhi ya ka raka ka tšatši la ntse ke kwele nako eo ga botse mama o kompotse mogekolo mmatswalo wa gago o be a o ka ke mang ke wena goba o be a o ka ke kgaitsedi o maokile mo mafelelong ke setse ke thile ka mobile a sa kgona selo ko go be le gona moka mogekolo nako e ntši o e feditšago ka ke mang ke wena go tlile jwang gore wena le mogekolo le be le feleletse le latofatšana ka boloi le gore o bo opalle ko go mmoloka matsala ka senka a bolela lentswe la gore nna ke nna go mmolaya lentswe le leng ke nna ke nyako bolela matsala ka lentshitse tsena mogadi baka mogadibo nkono bolela le mme ka mo malome ka kapa nkono swara so bolele le bona ke nyaka mogadibo nka bolele le mme re kwešiše taba e ya boloi gore e tswa kae a ba mmele yona mola microphone ngola batamela mo gannyane mogadibo ene a kere le faneng chance a kere le seke la tsena nagano nna ke no bolela mo fela wena e no bolela o tlo go kwa magadibo letswa le beile ke mang for ngwana gago ba ile bile ko wena ba re o buditse motho a re o lerile letswa la tseba ke tswa letsweng ke kgopela go tsena tabe ya lena ya matšwa le ding makoti re tlo ba le mathata ka baka la gore o bolela ka bare a kere ene bare a kinya ke go idumelela kudu gore ikitime mo lenanegong ka gore mafelelong re tlo fetsa re go butša rena ke mang motho oe ka baka la gore ke di-accusation dilo tše as long as wena o sene bonnete ba tšona go ra gore ke di-accusation a kere ke kgopela gore mo tabeng ya gore ba re mang a se direng mang a se reng re tsweng go yona gannyane o bolele ntwe wena o e tsebang o ba botse gore o tseba eng yena nna le yena re lwela gore o ntšhipa ka monolo re nna ke moloi ene ga apa ga re nna ke no moloi a re nna ore ko ka mokgo boloi bo ke botsere go motswadi aka wa itseba wena raga ditaba e nna ke thoma go ekwa ka ena a sanka wa morela ke kgopela le mpentšhanse as long as re fetolana so re kgone go bolela mogadibo go tswa ka gae ge o thoma go tswa ka gae o rwala dipeke ebile o tipuša o ntšhitše ke ma wena ka gorela ka re tsamaya ka mo ke ra a o tlo thoma o dula ga ragadi ke nna kere re bakang wena
o tsamaile wa ga selolo go kwa wa kera ke tetete metsa go tlhapa eo ke a bobedi ke gopela mo fetšhantse wa tša metsi wa tša tšhelele ka go nako go kara ke re nako kwa mmana mothola mogadi bo wa nthoma o re nthoma kanto ke tetete metsi mola ke bogela skimi ke re ke a go tlhapa o tsere metsi o tlhapile a tšhelele nako ka go bitsa ene bile o feditse o tlhapa o sepela o bile bo sa bontse gore wa o tlo bušetša metselaka ya di-pieces tsona ke maaka ke gopela go fetola mogadibo mo fetšhantse mogadibo o ra re mogadibo ka nnete gore batho ba ba ka reng ba ka baka metsi lapa le be la phumega wa sepela ka baka la gore bakile metsi a go tlhapa ntala antela re ke sepele o go rakile ka nako ya metsi gore gore ba emelela nna gape aowa mogadibo wa tsare mogadibo a re ka re tswele mogadibo a re ka re tswele re nyaka thuso ene ka gore founa ka e senyegile ele be ke rekota ka yona la dilo tšentšhile ke di rekota ene ka gore bele tišamo why mogadibo ka gae ge go lewa wena o recorda phela ka go recorda why ka gae ge go lewa mama wena o recorda di-recordings tše o tlo di berekiša go dirang thobena fa gore a ke re gantši o diraneng ka bo sa sa ba mmodiša wa phega oo ba lempotse mo di-pieces tše le di bakileng di feleleditše di jile ke ma a ke di tsebe di-pieces tabadi ya gore na lena re bakile di-pieces aowa metsi ao le a bakileng a feleleditše a berekišitše ke ma ke ena metsi wa berekisetseng ka bušetša mollong le ya ka go tlhapa e swareganyane ramogolo a bana šule rangwane o nyaka go bolela mo nna be ke ne le potsišonyana ke ya kwa ka re tabe ya kua ya pele le morago cause go njwale ke a kuiša gore go ra gore go tswile ga raro ka lapeng a ke re nna be ke se gona mo gae go tswelela mathomo go tswelela babedi la boraro nna o ka re la boraro ke be ke le gona la babedi o tswa be ke se gona ra dula fase e ke boa mo ke boang meberekong ra dula fase gore no ga a boe a kere mokgekolo a ntse a bajo so go tlhakatlhakana gona mo ga gore o feleditše a rekua gona mola mafelelo ke reng after 2 days go a dire gore bona go ba kuang go tswelela ku tšeo tsone tse be ke sa ditse mara o tswile ga raro so ga raro mo ga bolela gore ke a metsi fela tše dintše nna ke tse gore go iragetseng mara mafelelo ene mogalajo go bolela nete ka gae gantšhi ga monyake cause nna le mokgekolo re boletse le mogalajo gore no ga a boe before mokgekolo a robala ga a boe ka gae kane o feta gona mo keiting o feta mo monna wa tla le bana ba tla every day bela ba tla bona ba phela ka gae mara ke yena fela a sa tseneng ne ka nako la funeral go dire tšeo ba morakile dikotlelo ka mogodibedi ba kua ka ona go diriwang ya ba final gore mogalajo gore a sa monyaka ke tharaile o bolela mogalajo gore ga a boe mogalajo a re a kere ke nna la spon wena o ka re o dirile ka mokare ka gago so mara nna ke ite go getse mpara godimo ga ilo tša mokatše mara nna be ke lekile go ka re at least motlho mo ka ba le peace but e padile nko wa tseba ke mogadibo ke ka kapa kere go ya ka wena batho ba bogadi ke eng ntwe ba go dirileng yona ye e go kgopišitšeng kudu go fihla le lekgono ke mogadi ba ka go fatafatša ka boloi o go latofaditše ka boloi ka moraga gore go diegeng ka gore o nna ke mmaga ka mogotlo o bolaya ke nna e go swere jwang taba yeo ya gore ba go latofatše ka go loya mmatswalago gobane go njale sa tate ka kapa ka e tletse tatilo ebile be ke saje go no tlhoka ina ya mmeo mong ya ebele ke ena nkgothaditseng and ke ena mponeng gore situation a ka be e le jwang le ka ba nthata ka mole yena mogadi ba ka nthela re dilwana tse o di ishe mo tšhoming tle gago mara jwale mogadi wa go o mogolo o go rakile ka gae mara o dula ga gage o te kwa jwang go dula lapeng la motho o sa kwaneng le yena o hlokiša ke boroko
mara go pale gore o re mogadi wa bana ke kgopela tshwarelo a re tshwarelane taba tšela di fela gape taba tša lena ga se tše e leng gore mamadi ka napa di le emiša ka maotone bana ba motho ba kgona gore go be le kotsi ya gore bana ba bolayane ka bo bona ba bue ba dule fase ba tshwarelane o ra gore ya gago le mogadi bo ntwa mama e ka palela ko gore e fele gone jwa le bona mogala ba gago ya gagabo lebitla la mmatswale wa le tseba o ile wa ya ka morago a seng ke o mo iša pa a le tsebe bitla la mamago mogadibo ge re ka re mme a go kgopele tshwarelo fo lentšu leo o ka mo swarela wa bua ka gae le wena wa dumela go kwa diphoso tša gago la kgona go phedišana ga botse ka gae re bolelela fo wena gone uale o tlo fetša ka goreng ge mogala bo wa gago ga a ka robala o bitša mang ka kua lapeng la gago ka mo lapeng la gago ga a ka tsoga go tlabile mogala bo ka re bophelo o ka se botsebe a ba kgopela tshwarelo o ba dirileng ka gore ke kwa ba bala gore a e bona ka ba kgopela tshwarelo mogadibo ge o re o a latelang mogala ba gago le o mongwe le mamangwe ka ba kgopela tshwarelo o ba fošeditše ge o e tla kae and then mogadi wa go o mogolo gobe o mo founela o mmotšiša gore hlogwa gage e ya bereka e tšea ga botse o ba go thomela o kwana le mang ka mo lapeng la mmatswalago kofe yena o la o motšhetšeng ka magala le ya kwana ntate moremi o botšišitše potšišo mo goreng ge mogala ba gago a ka tsoga a go tlabile ke mang o yang go mmitša ka kua lapeng la gabo gore a tla go bontšha o bitša mang gape o ne bo a buta ge le bo seseage motho jalo o tlo tshela bo seseage o le ya kwana le ge ntša ile a go itia ramogolo wa bana o nyakile go iša letsogo o le ya kwana ga botse a le ne mathata ga botse ka mo lapeng le o lwa le mang ke mang motho o sa monyakeng ebile o sa kwaneng le yena o ke yena a nnoši ga botse mara jwale o dula ka gagage ngwanešo ga a ka re o tswe gone jwale o tlo ya kae jwale ka gore ba re leratswa le o re ga ke nyake le go bona o morileng yena mma gorena o rakile wena o nnoši goba o rakile o go rakile ga kae o go rakile ga kae
phuta go kwa bona. jwale mpotse mo ka gore wena o tlo ba le ga gago go ya le ka mogota be leng ka gona wena le ragadi le tlo lwa go fihlella ekwa mogala ba gesho wena le ragadi ka re le wena a le boledišane le o lwa go fihlella a wena ke lo le gaetsedi wena o ka kgona go kgopela tshwarelo go gaetsedi le ena a kgone go kgopela tshwarelo nna ke nyaka re lokiša ditaba wena o nyaka re lokiša ditaba o ka reng go botša mogekolo wa geno mabapi le taba ya ntwa ya gage le gaetsedi yago nko mmotse gore ntwa e dirang a ye go sware gabotse ene a gopole gore bana ba gago ba tlo gola ene ba tlo motlhoka ragadi ya bona Mauboy wangwa a ke re tlile mo re tlo nyaka thuso ya yone thuso mathomo tsa re ke a mohutama ke a gore re swantse o swarelana re bolele dinnete ntongo lengwe re ilokiše gonjwa le theetsa mthaka go dula ke ya go ka wa bolela o re tšintši ke maaka kere jwa nna taba tšintši le nna tše ding ke thomo di kwa mo di ammakatša ka gore gantši le lang kere taba tša go seba tša eng a le re botse tsona rena banna le nolola kua kgole la be la swarela dikgopi le kua kgole jwale ke kry-a taba tšintši mo tše leng gore eno ba ditshele jwale tshele tse re di fediša ka ganka re swantse re kgopelang le tshwarelo theetša papa go boy wa bolela papa go boy ga bolela o a bolela a wa swanela go nagana go bolela papa go boy theetša mmagoboy lebaka le legolo la gore gore wena o gane go mo swarela ke gore o re a riela wena phoso o nnoši ga botse go ala ka wena ba go swantse motlho mong go bitsiwe mmatswale le ena ba mo kgopele tshwarelo goba bo gopotsiwa mara jwale a re fetše ye ya mmatswale re tlatle re ya ga mmatswale a re lokiše ye pele e fele kera a re fetše ya gago wena gomjalo o ka kgona go swarelana le kgaetseng wa o leke wa bolela gore go a kgonega gore go kgonega gape go leka e tlo ba taba tša kgale gape go bolela papa go boy o re go diang ao kere go tlo kgonega gore le swarelane na kgaitsedi aka nkotliše mo kgaitsedi aka papa go boy o ka re o e lata kgole mma go boy ngwanesho ke kgopela go botša potšo e tee fela ne ene ke kgopela gore o be honest ra tswalago kore ga a šalela ntšhalentšo ka molomong a re bona tswa ka mogaka ebile ga ke sa go nyaka a ke nyakele go go bona o be o kwatišitše mogala bokang ka gore banna gantši a se batho ba go kwata go fitlha mowe so o no kwatišitše ke ntwa gago le mogadibo and then mogalabe a senya ke go tseba rena o morong ke mang a o nagane gore mogalabe ba šetse a lapile ka wena ka mokgwa o lwane le motho molomong ka mogae o thoma go dikwa kgaitsedi kgaitsedi aka nke re die so ngwanešo ne wa bona dikgomo go di tlhatlhetse ka šakeng e le tša gago di kgona go thulana ka mogare ga lešaka o le monga tsona o di lebeletše wa be wa kwa o ekwa bohloko ye nngwe e hlaba ye nngwe ga bohloko malapa wa bonang a tletše mo kgaitsedi yaka go a loiwa ka mo magaeng mara re lwa re boa re lokiša bophelo bo tšwela pele wa tseba why mo bophelong ngwanešo re a hlokana mo bophelong ene gone jwale mogadi boago ke nagana gore a go kwatela go fitla mo wena o mo kwatetšeng ka baka la gore ge e be e le o mongane le pelo e mpe ka mo lapeng la gage wena bo o ka se dule wena mara gone jwale o dula ka lapeng la gage o tsoga ka lapeng la gage ebile o tšhela le bana ba gabo ka magala ka lapeng la gage mara
a kwate go fitla mo e leng gore o swanetse a go rake ka lapeng la gago. Seo se re bontšha gore mogadi bwago ga a lwe le wena ene ga a kwate go fitla mo wena o kwatileng go fitla gona. Ene ke kgopela gore ge o elwa le ba bogadi ba gago o tšee batho ba geno ba beele ka thoko o se kwa ba tsentšha mo dintweng tša lena, ka baka la gore go le ge o re mogadi bo mo o kolota mmago tshwarelo o e leng gore mohlomongwe mmago a seng ka no kgopiša ke mogadi boage. Gape ge ba re motho wa loya a gore boloi butswa ga gabo nka no dithuta boloi ntse ke le soga maubane ba sa loye. So ge e ka ba wena ka nnete o ka no be o loya, go a kgonagala gore o loye mmago a sa loye. So ntwa ya gago le ba bogadi ba gago ntšha batho ba geno mo go yona, ka baka la gore go ne le ba bangwe ba geno ba batlang go goeletša ka tsela ye e fošagetšeng. Nnete fela gore o lwe le ba bogadi ba gago o bo o feleletse o palela ke bogadi o bua ga geno. Gopola gore ga se batho ka moka ba ba thabelang gore wena o nyetšwe kua ga geno. Wa tseba tabeo? Ga se batho ka moka ba ba thabelang gore wena o nyetšwe. Jwale ge ntše o ya go bona o re mogadi wa re, ratswale a re, monna a re, rakgadi a bana o monnyane a re, then ba tlo fetša ba go eletša ka tsela ya gore o seke wa ba rapela ebile o seke wa dia bona mogau wa rakgadi o mokakang. Gape ge batho e le manaba o be ka se dumelele gore o dule ka lapeng la gagwe, go njwele o dutse tlhenkge le go njwele o bolela le rena ka phone fo o patlame mpeteng ka ntlong ya gagwe. So kgaetšedi ya ka re a hlokana mo bophelong, bana ba gago ba hloka borakgadi ya bona. Wena o ka no be o bona o ka re yena o motete ola o motshepileng ola yena o tletla a go direla dilo ka moka ko monnyane. O swanetse a re before a dira dilo tše dingwe tša dilo ka mo lapeng leo la gago a consulte go se ya ga consulte go a butage. Then ge wena o re wena ga o nyake ba ka mo lapeng la gago o nyaka bale, wena ga o nyake go kwana le ba, wena o nyaka go kwana le bale, then e sa tšwela pele gore wena o nyaka go divide family ka baka la gore trust e ka se be gona. Go njwa le ge bona o reng wa ba rata ge ba ne le bosesi ya bona e tlo ba o ka re ba seba wena kere. And then ge wena o ne le bo mogadi wa go ba bannyane wala o mogolo o tlo nagana re le seba yena. So ge o ka ba o ba nyaka batho ba ke kgopela gore o ba nyake ka moka ga bona ka baka la gore o tlo ba hloka gona mo mokhukhung o yang go dula gona, thuru mo o yang go dula go yona ke lapa la bo monna gago le o tlang go le hloka. O swantse o tlo o beelwe dilo tša bo mafata ka mo o beela ke mang lefata o sa nyake batho ba bogadi ba gago. Ga re gore o wrong bona ba right goba ba right wena o wrong, mara ge re lokiša dilo re nyaka way forward ya gore batho ba kwane, batho ba ratane. Go njwale wena ntwe ke leng shosho ka yona ko gore le wena gone batho ba o sa kwaneng le bona kua ga geno mara wa ba bolediša. Then why o sa tšee mokgwa o berekišang kua ga geno o berekiša ka mo bogadi ba gago? Swarela mogadi bo a go ngwanešo ene o e dire go tšwa boteng ba pelo ya gago se kwa idia o kgatlhiša rena goba o kgatlhiša papa go poemo. Re kgopela re le swarelaneng le a hlokana mo bophelong. Batho ka moka ga bona ba kgona go šupana ba re wola wa loya, mara ga go ne motho a ka tsogang a approvile boloi mo tafoleng gore boloi šibo khala bona ke eso. So dilo tše le di dirang le tsegiša ka batho, dilo tše le di dirang le go gobiša seriti sa lapa le labo batho ba išita lelapa la geno gore ga botse wena o mosadi ya mohuta mang o tšwa lapeng la mohuta mang o godišitšwe jwang. So le senya malapa a bolena ka ditiro tše le di dirago. So re kgopela gore nke le lekeng go ba le moya o motee wa go lokiša. Moroka ntwe nna ke e tsebang Makoti o tshwentše mogalabe lebaka la gore ke bolele soki Moroka malapa ka moka wa bona mo bo Makoti a gone Makoti a ka go botšang gore ra tswala ge ga morate bo Makoti ka moka ga bona ba lla ka bo mogadi bo le bo mmatswale, mara nagana ge mogalabe a šalle a kwata gape lebaka la gore ke re gape lapa la monno ntwe ke tsebang ka banna ka moka ga bona gore barwa ba bona ba swantse ba bele basadi ba bele metsi. Then ge mogalabe a kgotleletše ebile a kwata mo e leng gore go ya ka yena
lapa la monno ka mare le ska ba gona ka mare mosadi a tsamaya se ka tswa sa tla ka gagage mogala bola o be a tshwenyegile thata wa tseba bothata ke malome ka kapa ke shamo ke mmotse Makoti ge o nyaka go dula bogadi ba gago o dule ga botse a gone bogadi bo o ka bo kgonang goba wa bo kgona le dikgaitsedi goba le bo mogadi bo le borangwane ya bana le boramogolo wa bana e le gore wena wa nwa papa wa nwa le ka se bogone a gone gore ka gare ga lenyalo leo go tlo ba le nto botse ka moo ene a gone ratswale o ka kapa a nyakang gore a tle a be le Makoti o e leng gore wa nwa ka mogare ga lapa le go sa nne le mathata mangwe ntle le ya ditshwarelanwa batho ba bane le bothata ba re ga go wa berekang manyalo a ba gogisha boima maphelo a bona ga a sepele ga botse ba phela ka dintwa re ka ebia gore ba sa kgobokane ka gae ene ba godile mo e leng gore nkebe o molomong a teperekela ga botse go kgonagala ebile ba shetse ba thoma ba thuša mogalabe o a ba jwa ge re bolela so ene mogalabe gore a ba jwa motho mogolo go moroba go yena gore a ba jwa ga a ka thoma go ba le stress motho mogolo ga a thoma e ba le stress malwetse ka moka a kgobokana godimo ga gagwe gobane kgopolo ya gagwe ga e sa ne khutšwa ene Makoti se sa ntšong o se tsebe mogalabe o la leng ka mola gae ke ratswa la gago ke papago mosadi bophelo ba gagwe goba mengwaga e mentši o e fetša bogadi ba gagwe so ka kua bogadi o santse gore ge o ile o be le lethabo o se ka tšhaba goba le lethabo ke bona ragadi ke gala emiša mola ragadi ke duma gore re no re yang re fetšeng ye re kgoneng go tswela pele ka tše dingwe e fa ragadi ka mola bolele le Makoti ke bolele le ena ke nyaka gore ena nthietse fela ya nna ke nagana gore tabe ka mokgwa e leng ka gona re na le mathata a mantši a boima e seng a go rakana go baka metsi dilo tše ka moka mo e leng gore o la bolela maaka o la bolela nnete gape taba ya go bolaya mokgekolo ya eng re bolela ka taba ngwaga go feta mara ntwa e re e bolelang e ne mengwage mentši mengwage ka moka be go bakiwang ene gona ge ragadi a ne le phoso ba bangwe ba ka moka le ba le go nyola le ka tšea folafona ba leng Gauteng bona ba reng ba nyetse ba dula koo ka moka re lla ka ntho e tee re lla ka Mogadibo Mogadibo ga a rata lapa la ga rata khutso o re ntse le nga sane o dula ga fase ga motlharana a nnoši ate gore ga o le motho wa te sesha o te putsiše o bote karate gore mara ore mogatšage a lebelele gore mara hleng mosadi wa ka o lwa le batho ba gape gone jwaleng ke beresa ka gore ba lwa le ragadi nna jwale ge nke ba e lwa le nna ke noši nto e beine le sense jwale o ba ka le batho ba ka moka ragadi kore o kgopela ke nna ke le ngwana ragadi nako e sepetse dilo di senyegile a re tlo diba ke ntwa ye e leng gona re e bonang ragadi swarelana le Mogadibo re tsweleng pele ka tše dingwe go ne ditaola ka gae ntate Moremi go na le bothata bo ke tsebe gore ke tla go botsa go na le ditaola ka gae taola tsewe ba re ke tša tate mogolo Mogalabe ka kua gae tate mogolo ba re beile ngaka a thuša batho a nniša le dipula di mehlolo ka moka nna be ke sa le o monnyane wa beng a le gona šo ke a buti wa di tsebang ka moka go tloga mo taola tsela di tlhokile direction mo e leng gore mothuši tsoko wa go thuša batho ile a no ba tshelela re taola tseo tše dingwe di ile metseng ye mengwe sa le ba di managade mo di lentse bile di a seleka nna tate ga a belegwa le sefofo bogolofadi a belegwa ka bona ene o tlo bona gore bothata bo leng ka gae keng bana ba bo Mogalabe a butiage o ba le monna a teperekela gabotse gone le robedi o no foufala gone uane tate o ba teperekela gabotse o re godišitše o no foufu kore o no foufala gona jwale gore molato o tswa kae a re tsebe kgaitsedi ka nke o e sware Moroka wa e bona ntwe be ke e bolela shi wa e bona re ka nako ma 22:11 mathata a batho ba nkeng ba tlile mo ka ona ba be ba ntšhe shia a re nyake dilo tše tša go baka dinama tša go baka ding wa bona re ke nako ma ke boletše ka re dinnete tše e leng gore batho ba hloka thušo mo go tšona
di tswelela nako e šetse ile ene re palela ke go tsenelela thata mo go tsona ka baka la gore re senya nako e ntšhi mo dilong tša go hloka mogola 22 pass taba ditaola ya tswelela batho ba foufala ga ba kry mebereko shiba gape dilo tše ke ntweng keng re dutse go yona ra tlogela dilo tše tša go hloka mogola mara e tsweletše she ke ra gore batho nke ba ithute Moroka ge ba etla mo radiong gore go ne le dilo tše bohlokwa tše batho ba di tsebang tša ga bo bona tše di ba tshwenya re nyaka dilo tšewe ga tše di ka tšwela pele ke taba yona eo ya dipheko tše re sa tsebe gore di tswa kae di ya kae nako e ka moka ebile pheko tšeo ke nna ke kule kgaedira kwa mafelelo ke re mara tabela dipheko e feletse kae re bile maloba ke di bone ke rudišitše kae o re ke no di bofa mokotana ntse bile o fedile ke di beile mole ge mothušetsuko wa ba tshelela o bolela gore pheko tše swantše di tlhatsiwe ke tsona tše di baka bofofu bo a kere swantše di tlhatsiwe gore mongwe wa tsona a kgone o di fa o a mofang tsona a kere a senke go phethagale right go kene taba bofofu bela go tsena taba ya mago tate kwa mafelelo mara a sane motho wa gabo ba fedile ka moka ene ka moka ba tsamaya ka tsela tša go se kwešišagale kore go no hlakahlakane go tswelela mokgekolo ba re mokgekolo o sa la nyalwa kae ba moraka bagadi ba re ya ngonya ka motse nna re bana a re di tsebe jwale beng ba tsona ka moka go šetse tate ba fela le yena a di tsebe go fihla koo kore ke thuso e nyakegang ka ga ya rene boroko ke dikatse ke magopane ke kore e no ba hlakahlakane kore le gono bo sa go šešerekana go feta maabane kore go no ya kua mo e leng gore ke ya bona gore jwale motsola wa felelela wa šwalalelana gore ke inyetseneng go diragalang a ke tsebe ntle le mašata go baka di-pieces dilo tše ka moka ao ke dilo tša go hloka mogola a rena boroko nna mpona ke leso ke latelana le abute a na mosadi a na bana ke nna o ko moka ke na le 46 years a ke na bana kore a gone nto e berekegang a o ne ngwana a ke nae le ena a nae ba tlhokofetse go ba senke ba gona a ke na le bana rena ba babedi ba mathomo ka moka kore go no se berekege gore go diragalang a ke tsebe kgaitsedi ga o ne ngwana ga o ne molekane goba molekane o no ba le gona le yena eno ba yeo ya gore le sa leka bophelo mara nako e sepetše abuti ga ane ngwana ka ga e lene magwepane a le sahlelang a gone bana ka mo kore a gone bana a gone dipereko a go selo ene nna ka lehlakoreng la ka mo bana ba gona okay ka ke amogetše dilo tše ka moka ge go thoma ya go lebelela mathata ona wa bo ditaola dilo tše ka moka nna ke rompona ke ne le mabadi mara a senke ke hwetša kotsi a no te tlhagelela ke no hlakana le stranger sang gobatša nna ke ile ka ba coming spetlele amporo ngwaga ka moka molato go fihlela ke awa stranger kua tseneng sento tlhakana le nna sen rape ke ba ka mogokeleng letšatši le a fiša magadima no ntitie kore bophelo ba ka no le monwana ka šoo bona ke gago kore go no tlhakatlhakane gore molato ke eng nna ke tsebe ene o tse gore ka mo mmagorena a se mohlobo wa botate mme kua gona mo mara o tswa go jana le mo go jana o rakae bo Natala so ke mozulu ke mosotho o ke mosotho wa Free State setšo sa ga borena mme o ithutile sona bagadi a re napile re tseba ga botse goreng ipota kae ya kae tlhatlho re no e hloka ge re swantse re nna re bopane re nyakane le bophelo re eme ka maoto re thušane se nna ka mokgo ke feneng ke tsamaya kere ka mo ba re o ka re go ne letogwana la beke re no thulana re nnoši mara mathata šia re a bona dikatse magopane kore go no tlhokega bophelo tate o thomile ile sefofu mara kgona go tsamaya a tswela monte tswela go nyele fofu la bohlakana o no golofala dutse mpeteng gape tate sa laetswa ka moreng ka lehu ga ya go boloka mokgekolo wa gage a seng ka no tswa ka moreng go tloga moo gona jwale ntate moremi nnete e jang bogobe ge o ka ya go bona tate o ka se je bogobe tšatši le letso tate o no fela re mo lebeletse tate o lekana le mogale gona jwale tate wa tshoša kore ge tate wa tshoša le mola ba re tlang le yena mo bere ka setle le yena mo le condition ga ga e dumele ra fitlhela bothata bo ka ga ene bo tswela pele Moroka
nke re leboge mokgalabo gore a tle mo radio mo ka baka la gore ntwanyana e nnyane e yena a beng a nagana a e bona gore o ka re e gona e be e le ya gore batho ba ke batle ba thušiwe mo mathateng a mantšintši a ba leng mo go ona ke no be ke ba solola fela gore ba re jetse nako ka dilo tša go hloka mogola mogadi wa bona go be go sene gore a ka se hlakane tlhogo ka mokgwa a hlakanang tlhogo ka gona a go kgonege lebaka ke gore ka mo lapeng la bo batho bakhe monna o di ile ntwe e sa nyakegeng total ya gore yena a be le mosadi o ba le mosadi ka gare ga dilo tše e leng gore ga botse ga go a swanela ba swantse ba no swana ka moka ga bona then yena ke yena mang then that is why go bile le mathata go e ba le mathata a gore mosadi ya monna o swantse a feleletse a tlhala a boela ga gabo then o a swana le bana ba gabo ka moka ga bona so moroka tsena mogadibo o tswele mogadibo o sane le rena o riang o robetse re le gare ga tabe ka mama o buile bjale mogadibo lo tše ka moka re o di lokisa bjale ditshele tše ka moka di a fela a re ka se yage godimo ga tshele wena gone jale re a tima founwe o tlo thietša maele mo radiong o laite radio se ka robala ke taba tša bogadi ba gago ene mogala wa gago o kwa ka mowe ge e le gore ga o thietše radio o tse re tlo ba le bothata kere re tlo ba le bothata ba gore bana ba gago ba tlo ba ka gare ga bothata wa tla wa kry-a o sa kwešiše gore ga botse dilo tše e leng gore no bana ba tsene ka gare ga mathata ba tsene ka gare ga mathata mohuta mang re lokišana le bothata mo re hloka lena betse gore le thieletša kere Tobele wa bona family e ka mokgwa e leng ka gona malome ka kapa e na le bothata bo bogolo bothata bo e leng gore bo tloga bo nyakega gore go nyakega phekolwa meropa ya bona ba nnoši go nyakega kalafi godimo ga papa go nyakega go tlošwa magwepana a leng ka gare ga lapa lela baloi ba kgona go tšea phoofolo ba e bee ka gae e fetoge monna goba mosadi wa o mongwe gona ka mogare ga lapa ge e santse a bele bana e berekele go mo thibela pelego e berekele go mo tšhilafatša e berekele go mo ria gore a se ka ba le mosadi basadi ge ba mmona ba kwate e be e boetše le mahlatse ya gaga mmereko lapa le ne mahu a mantši batho ba robetše ka mola gare ga lapa le family e ga ya hlapišiwa lapa le swarang dipheko le swanetše le phele le hlatswitšwe le gabotse lapa le neng le ntho re ibitšang gore ke mpho ya go neša pula le swantse le phele le hlwekile le gabotse ka lebaka la gore go na le dilo tše e leng gore di a beiwa tša go swana le dinkgo re ka se re ge re beile dinkgo tša pula di a amogela tlhare tše e leng gore ke tša batho ba go seleka metsi ya gona a tla tsena ka mola gare ga dinkgo tšela a ya go tšhilafatša ka mola so go ya le ka mokgosesi a bolelang a re seemo tsela gage e bile boima ka gona ke sešupo sa go bontšha gore lapa le la gabo le napa le ne mathata ene gore dilo di loke ke maekarabelo a gago pa gore o yo go fihla o bolele le mosadi o mmotse gore taba tša dintwa tšela tša lena di a ema re nyaka tšwelo pele re nyaka go bona dilo di loka di ema gabotse nke ke tsene mo gannyane tabeng ya kgaitšedi go riagetšeng ka sekolo mo go wena kgaitšedi šule mola nna sekolo se mpaletše molato ke go hloka support tabeng ya sekolo o godile a go swana le go salo monyane gona sekolong o sene full uniform le ka maoto wa ikela le ka tšhekasana go ka go itšea wae go e ya kua mephatong ya godingwana go ba boima o kry ya sekolong o sene dieta tša sekolo o di kgopela di se a kry-ega le bare ba go fa mohlala ka mo mammang go mmana ilalo o se feditše a sepela dinako le mehla di a tšhentšha ga di swane
ke feletse ke bile under pressure gore a ke sa kgona go faceana le bana ba bang kwa sekolo dinko sa re ke dule gae seemo se le boima ee o tlogetse kore sekolo se go paletše ka lebaka la moaparo le mohlako wa ka gae Yeah, e se that ka may be a taba e se ka taba ya gago ya go pallwa ka go dibukeng palelwa bile a senge ke no palelwa a senge ke no palelwa no go dutse mola ke tlela ke lentso la gore ke wena nke bo o phunušitše lapa le fela ba go eteletše pele ka go tseba gore ge o ka tswelela pele lapa le la geno le ka se tsogo le lokile kore ba tseba gore le ya go loka le go feta so ba bona gore ba go tswalele so ngwana a ka se palele ko go ya sekolong ka lebaka la gore ka gae re a hlaka a ke ne diaparo a ke palele sekolong mara fela ke palele ko go ya sekolong ka lebaka la gore batho ba tlo reng tate mogolo le wena a gone mo o berekang gona nna a gone mo ke berekang sekolong be ke performa gabotse ke phasitše matriki gabotse go inopala go ya pele mara sekolong gona be ke phasa gabotse a re fe ba theeletše nako malome ka kapa re se ke ra ba tswallela yeah no ene monno wa ba jwa prof mara wa mmona no mogala bo wa ba jwa ene se seng gape ke dikarata di bapala ke mang ka mogae shu ke swantse le yena even ke ba gaetšedi o ke le na le two ene go nwa lenwa ka moka ka gae le ano banna ya moli a bua no a ke re malome ka kapa di-family tše dingwe ba kgona go ba betha ka moroko wa buala ba sotho gore ka moka ka mogare ga lapa re nwe buala kore ge re swara tšhelete re se ke ra ria selo se se botse re nwe buala gomme ge re fetša go nwa buala ba re ge ba fetša go ba bereka buala ba bereka ka nthoelang ka ntho re bitšang pherefere ba bua mo bana ba motho ba thulana seng sa bona and then ge le bohlabile le ya kwana kore le tloge le kwana ge le bohlabile goba ge le fetša go bohlaba le botšana tše le di jeleng ngwagole no a se yona mara wa e bona 064858277 nna ke a e bona ene nna o tse bore gantši ke le ora gantši mo mabjaleng ke kgone le ora ba ntšhelela ka mogare ga bjala that is why ke kgone tša 3 months ke sa bona ke bona after nako go bona gona bjala go bona ke a bona mara ke na le dipono tše ntšhi tša gona kua bjaleng 064858277 064858277 go na le tameng tate kakapali tate moremi ka mokgašong le balli ba lekgono ka moka ga bona eish ra kwa balli mo ba lla mara wa rra hleng ka re emelela mosadi wa gago na gore o tlanya-tlanya ge ba ba botsiša ba re ke motho wa mohuta mang goba ke motho wa e tshwarang jwang goba ke motho wa ntlhophang jwang o se ke be wa emelela mosadi wa gago a dira phoso ge mosadi a dira phoso o mmuše o re mogatšaka gore o tšea tsela ena o sa tšee tsela ena a o sa go šo wa bolela o re le dula steneng sa gage ka gare ga ntlo RDP nkare e le yena a rakile mosadi a ba lefa RDP bona wena ka ge o sa bereke ebile ga o na le motse ebile ba go thušile ka mašheleng gore ngwetše tle ka re ga lapa no wa rra aowa lokiša mosadi gago ga eme ka tsela and then gore dikgaetšedi tša gago ga di a nyalwa ga se molato nne gape lenyalo le notla nne lenyalo le bopa ke modimo jwale wena mogadibo e tshware gabotse mo leng gona ebile o hlomphe bogadi ba gago o hlomphe le bo mogadibo o tshieletse ge motho ga a bolela o tlole go nyatša o le se lešata ke rialo ka ga phatla hlokaina bye right motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 fm 0645827710 maikutlo magagešo ke ao e lego gore re a emetše ga jwale re le file sebaka mo gore le letše mogala le kgoneng go aga lapa le goba le re botšeng se e leng gore le a se bona se e leng gore se ka kgona go thuša
lapa le gore le kgone go inologa ka mogare ga pitša ye ya go kgaba-kgaba. MCRS mo moyeng, dumela. MCRS dumela. MCRS thobela o le ga o ile mo moyeng lena papa le ditše mabapi leng kwa re sa kwala mo moyeng a re sa kwala mo moyeng all right re tlo ba le problem ya megala as long as ba ra re kwagale kwa gae and a ke tsebe gore ke nako e ka kang re sa kwagale. All right. Bana besho a re nya ke gore le tloge mo le te kgothatsa gore kapa le ya ganeng ka gore re tla no nwa and then ra re loilwe, re tla no tšhaya dikarata ra re loilwe, re tla no baka ra re loilwe. Ke nyaka go kwiša taba ya gore ge le re abuti ga ane mosadi le ra gore ga se a nyala goba ga ane mosadi. Nke le fetole mpotšišwe abuti ga se a nyala ge le re ga ane mosadi le no ra gore ga se a nyala goba abuti ga ane mosadi total so nyala ke nae a one mosadi o ile wa ba ke ra le kgarebe lona la go le o tsegišang le lona le gona ba ba le gona ba no tsamaya le nyaka le ya munyaka mosadi ya munyaka le nyaka mosadi ya mohuta mangwarra wa ga botsa o teketla go kwishisha but o tša microphone o tliše ka mola gape ba thieditše mo nyaka mosadi wa ga botse wa go kwishisha a se be le lešata a be le mengwage mekae a be le bana ba bakae ba se ke ba feta 2 le ge baka e ka ba o mowane o re ya ba babedi and then mengwaga at least a be le mengwage mekae yena wana kwa go ma 40-30 or 40-30 kore between 30 and 40 all right re a leboga abuti ga go kgonagale gore o se kwa ba le mosadi moroka o tlo le phethela ditaelo o tlo le thuša and then re tla ba tliša ba le 5 mo go wena mo ba interviewe o bonang e le yena o ileng gore feme ka mohira and then abuti o kgone go ba le mosadi o be le bana o be monna o swane le banna ba bang ka montle ga se ga botse magagesho prof wa bana go bolela nnete malome ka kapa go botlhokwa gore re thuše abuti ra be le mosadi gobane go ne basadi ba ba nyakang banna too much ene ba ba nyaka ka nnete go ne basadi ba ba nyakang go ba le malapa go ne le basadi ba ba nyakang go bona go e ba letšwelo pele ba gešo monna o gona sho ke tate gore ke nyaka mosadi ene o clean wa mmona clean so go tetse ba gore o nyakana le mogalabe mo gongwe ka dithapelo tša gago bo rapela gore ke kgopela modimo mphe molekane ka lebaka la re bo thieleditše modimo go fila ke re modimo a ka se tla moswere ka letsogo a re sho aowa jale modimo mo gongwe wena o kwileng pele modimo go file o tla no re founela re tla go fa dinomoro tša papa ka sephiring se nna nka se bolela le family ya gabo rena ke gore ke tlo ba thuša malome ka ka please moroka please ya ke tlo ba thuša ka mogong ka kgonang ka gona fela tate ba re ke ga jana šitše a ba bua mara ke re tla katana se segolo ke go hlola poelano se segolo ke go ba le tšwelo pele se segolo ke go buša dimpho tša bona se segolo ke go ba nyakela tše di botse maphelo a bona a fetoga be ga botse go ne nako nngwe ge le sokola seemo se le so batho ba naga ba lesega mara ba sa gopole gore go tla fihla letšatši
ka gare ga lapa go tla fetoga letšatši le tla hlaba ya dimpho ba natso mahlatse ba nao le thuto e gona mo go bona fela e dibile ke lebaka la gore go ne modibo o bileng gona ge re bolela ka legwepane re bolela ka phoofolo e leng gore e kgona go tšhentšha gantšhi ebile e kgona go bitša legadima ka gae ene legwepane a le dule motseng o moteng batho ba ka no tla ba re no ka kua lapelelela ba re gone legwepane legwepane ke phoofolo e leng gore ge e le ka mo lapelele ka kry sepela metse 10-15 mo metseng eo mara podišo kore wa e ba sa kgone o le swara ba le bolane gore a re gone nako le tšhentšha le kgonang go fetoga motho so santse ba te tlhokomele fela se segolo kore ba tlile re tlo ba thuša re bone re dia jwang legwepane ke phoofolo ya go dula sekgweng kudu le ka se dule gausi le motse le dula gausi le segwa ga ke ka mogare ga motse so wa bona gore legwepane le ka se tloge kua sethogeng la tla la kitima la tla ka mogae so re tlo le thuša sa le wa le bona pa wena gwepane le nna gopane le sala ka le lora ke le toropong ka moswane ke tsoga ka ba founela makoko a sa le gona ka re ke bone phoofolo eso ba ra wa bona ba bona selo ka tlogela e be le gare ga beke ka la botlhano ka tla gae ka mokibelo furuge ke tsoga re enwa tee mo tanroom ke gone le leboto la ntlawiwang mola jale mola lebotong la ntlawiwang le tswa ka mo ntlong ya ka morago le nyakwa ke kwa lebotong ke le bona ka eyesight ke dutse so ke no bona selo se feta se re ge ke re ke kry-ele gore ke le gopane ntwele ke e šala morago ka le bolaya ka ba botsa ka re ntwele ke beng ke e bona šiona ra le tšea ra le iša mothong e re fitlha motho ola le tswile ke dutsile ena so mongaka o la tsoga o le tswile o le buile ya ga a fetša go le bua mo la re o tle bo sasa ke tlile ke go fa mothušo ke tlo le šila ke rie taelo ke tle ke go fe yone aowa ka moswane motho ola before ke ya kua ena a folela nna re legopa lela le tsogile le tsamaye sa le felela gona mo tabatseng ka te butša re legopa lela ka tsoga le ka ga mongaka na ebile le builwe ebile a le buile ke mo lebeletše sa le no ba question mark yona tšatši leo ya be le mafelo re ile ga motho ra ngwaneso ene okay ke tlaleletša gona mo polelong tša gae lona e le bolailwe ke gale ebile mara nna go ala ka kgopolo waka be ke bona o ka re le motlhaleng wa cosbele le ka mo robala nna le tswelela gantši ke le bona o ka re ke re ke a lora wa ikwešiša nna go re bolaya ke ge ke ne le ena so ka ke be ke le bona gantši but ke se awe gore ke lona o ile a bona o disompale o bone ka re selo semo e se ga lo ita ke boroko o ka re ba go trakile so go le bolaya ka nna ke ile kana pele ka tswa gona ka re a ke nyake le go le batamela mara after mo a seng ke le bona gale gape kgaitsedi yaka lena di le sepelela yuang tša masogana ke bolela le wena nna di no ya pele le morago o mara gone le mo go nwa le o te tshepetšeng gona wa go nwa le gone le mo ke o tsamatsamang gona gone le mo ke lebeletšeng gona sa tseba gore di tlo boa di a boela morago ore ba tshepiša mara wa ba tshepiša o ya a wa re a leboga no a re rume malome ka kapa se segolo ke gore thušo re tlo ba fa yona ba tlatla ka gae ka ba phekola ra ba hlapiša ra ba futhiša ra lwa le meleko e leng gona ka mola gare ga lapa le mara fela go a bontšha gore ga go tlo ba bonolo pheko tšela santse re tle re dihlatswe re di bea gabotse go tle go kgone go ba le mokgwa wa gore ka kua gare ga lapa le dilo di loke di be gabotse se nka lemošang batho ke gore re le batho a re phetheng ditaelo ke sa bušeletša ke re pula ngwago ga ya tla gabotse pula ngwago e tlile ka mathata ba go tseba ditaba ngwago ba kwatile la kwa ge pula ge e thoma e tswelela e tia magadima mang ene magadima e leng gore morero wa bona ko go bolaya maga geshu nna mokibelo sontaga beke ye ke tlabe ke le ka gae ke phetha ditaelo ke phethiša ba ba nyakang thušo fela ba ba nyakang thušo ga ba fihle forogo ke tle ke ba thuše ba kgone go thušega ba be gabotse leloko la geshu ke lefa letšatši la mokibelo ge e le gore re thoma ditaba e tlang ka gae ka mokibelo ke a tseba gore tšhelete e ka no ba bothata mara fela go nonamela fela go fihla ga moremi tše ntšhi ba ga moremi ba tlo le riela tsona re tlo le thuša ka mokgore ka kgonang ka gona mmogo le go leka tabeng ya bolwetši ba mokhalabe gore mokhalabe a kgone o kry-a bokaone ke lebogile kudu ga le tlile mo tate mogolo wa ka gae a re sa ya go thoma ditshele tša gore mang o rileng radio
ya radio e fedile gone jwale nna re nyaka tswelopele ene re nyaka gore mogekolo wa genu a tšee pelo a iše fase and then ge e le gore ke nnete ragadi o moretši gore wa loya ragadi a mo kgopele tshwarelo then re tsweleng pele mathata ke a mantšhi re ka se kgone go ema so dilo di tle di kgone go loka di be gabotse nna ke lebogile kudu malome ka kapa ka kua gae ke botse mokgwa wa gore bana ba ba yang nyokong ba tle ba thushe batho ba ye 40 ba e leng gore ba nyaka go thushega tabeng ya metsi tabeng ya balwetši ba gabo bona ke rile ba batliše se segolo gore ba tla no bona gore ba leboga bana ba lekang ka letšatši la nyoko a gone tšhelete ba tlo ba fang yona gone jalo ge re bolela ka taba gore ba thuša ke mathasana a gone tšhelete ba e fa lethwasane ba tlo leboga lethwasane ka se ba se kgotsofalelang bona ka letšatši la nyoko pele ga batswadi ba gage batswadi ba bana ba kgone go kuša gore bana ba ka kua ga moremi a batlela go bapala le bana ba ba tsebe gore ka kua ga moremi a batlela go bapala ke ne group tše pedi A and B mo go group tše pedi ke nyaka go bona group ye yang go kry-a dimphoji dintši kore ge e le gore group a e bereke a tlo kry-a selo batswadi ba tlabe ba le gona ye ke kwešiša gore e tlo ba competition e botse go bona ya matsogo a bona gore bona ba dira eng wa berekileng kudu ebile a ene favor kere ka gare e ya ka gore o berekile balwetši ba bakae go berekile balwetši ba go bonala ba fodile ba kry-ile mebereko re tla bona ka ditebogo so ke nyaka batswadi ba tle ba amogele ditebogo tša bana ba bona malapa ke a makae prof 40 ya malapa re bola ka batho ba e leng gore ba te tshokolla ba sokola especially o kry-a le gore malapeng a go sa berekeng motho go tshwana le lapa le o se ka tla kry-a motho ba bereka ba no nyaka go no tšhaba go patela dingaka ba e tla ka moremi no a e bereke ka go ra re go nyakega malapa a e leng gore gantši ga gone motho a berekang ka mo gae and then ba tle ba ba hlole ba ba dire loka moka ikwagetše 40 ya malapa ikwagetše thank you dinomoro ke 079 170 9862 or o ka founela 060 959 0303 079 170 9862 or o ka founela 060 959 0303 or o ka ngwala molaetša wa gago ka mola email go drmoremi3@gmail.com ke di bone di-message tša lena mo di-emaileng re tlo le replya tomorrow ba e leng gore ba ngwaletše melaetša mola ba nyaka thušo re tlo le thuša bagešo nna ke lebogile kudu go ba le lena bošegong ba lekgono modimo a le šegofatše ba theeletše gole le gausu le babogedi gole le gausu ke lebogile kudu papa go poe a gone meeting o yang go swariwa ka gae wena o ya go bolela le mma go poe gore moga jaaka forward we go dikgopi ka moka ga tsona morago re tswalela chapter ya maabane re bula chapter ye mpša dikhulung tša dikarata le balaeleng le ba botseng gore jwale re tlo ba busy ka mabaka ka gae le ka se tlhole sa re bona gabotse majwaleng digroup tše le tipsinang le tsona le bona ba seke ba makala ge ba sa le bone ka baka la gore go ne le dilo tše dingwe ga di kopantšhiwe le dilo tše moroka yang go le thuša ka tsona ge le ka tla re mola le thuša la bua la timpela ka gare ga majwala le tlo ba le mathata ge le ka re mola le thuša la bua la dikarateng o tlo kry-a o mongwe tšatši le leng a paletse ko go pheta taelo e leng gore ba bangwe ba e phetelwa because of yena a ile majwaleng gore a ile dikarateng a kere so bana bešo moroka o tlo le thuša le rena re tla le rapediša gore modimo a le thuše abuti ke la bokae lekgono ke la bone no before beke la itlang e fela abuti wa tla ba le mnate abuti tla ba le mnate a kry-ile motho wa gabotse wa go se nujwala kore wa gabotse wa go te kwešiša abuti ao o tlo ba mnate phone number tša pitšeng tše kgolo ke 0660703413 0660703413 re ya leboga magagešo tsebe ya gago leihlo la gago ka mola pageng ya kakapa maubane pageng ya Dr. Moremi re ya leboga ba di-audio streaming re ya leboga hle ba frequency 96.3 FM re ya leboga nna ke nna morwa motšha ka lebitšo re kopana ka mokibelo lenanegong la tša meletlo 6 to 9 o'clock e fela go sa ke tlabe ke le gona mola lenanegong la Friday Cruiser Show ge e le ga jalo gona ke tšwele twede inhliziyo yami
kokota ke kokotile ka mafateng a magolo a botheto setile o ka neelwa le nna ka bano le batseng e fela ka biela gole gakala lefaufaung ka hakalala gona go akalala ga bonongo ya fasika ka wela setilong sa bogoši ka wela ka šakeng la ditlou ka hwetša di nabile tša hlahlamolla ka sefego polelo ya re marapo ke nna e re ke go phekole ke go alele tšona ka botlalo ntle le go dikadika gona go dikologa solo ka fegolola se boralala nna mahlako ka hlakodiša mantša gobane ba šetša lapile melala helang theletšang ke le botseng mphenditsebe mme mahlo e bendia le ntheletšeng ka kwešišo ya go tselelela gobane nna ge ke šetše ke tseneletša theogile a botheto ke a reta ke reteletše ge ke ratile ke a feteletše ke tla se feteletše jwang ka monyetla wa go lenyetlolela ka bobotse ba hlago ya mosadi lefatsheng la matlala a ramošego in the tapestry of healers a youth and tall strong as the elephant hearing wisdom's call his spirit roars the lion yet might get gentle as the elephant, a beacon of light. They call him son of the soil. Naki michang kadingala kirlaga kadingala dikasibeli taba obane taba kholo mafahle. With an owl's wisdom within his youth surprises. Silent as night, yet his spirit takes flight, guiding souls to healing, shining bright. Bari ki moremi ba palela ke go hlalosa ba gona go ba le tsebo ya go tsenelela gore ke moremi gare tsetšang ke le botseng le beng le tsebo ya go tsenelela ntle le go phopholetša ke moremi marema mailo go fenya ga se marema ka dika ke marema ka tsona ka mo mafatla tšhupa ya go tšhupulla kutul o tla go tulela diphiri le makunutu ke mokgethwa molanta ye sa fele ge nkare ke magona tsohle ke tlabe ke sa senya gobane ga shit motswako wa matla le mogau wa go ithekgatleng le mupi oh this blending of qualities in one healer's being echoes the symphony of nature sing a healer like no other a masterpiece at heart Dr. Donald Muremi the son of the soil